Julian dwi ac fy dwy me. Rachel dwi. Ac Heather dwi. Symudon ni i Gymru 2001. A dechreuon ni i dysgu Cymraeg 6 mlynedd yn ôl yn 2008 gyda'n gilydd. Penderfynon ni dechrau dysgu Cymraeg achos o'n i eisiau cymryd rhan yn y cymuned a jyst yn bod gallu siarad gyda pobl yn y iaith cyntaf a ni jyst yn caru y iaith rili. A mae'n bwysig i siarad gyda'r cymdogion hefyd. A pobl yr ardal, Ie, pan dwi'n mynd i'r swyddfa bost a jyst yn siopi a lleol. A o'n i'n hoffi cymryd rhan yn y cymanfogani a mynd fel yna. Dechrau yn gilydd gyda'r cwrs mynediad gyda Tryffina Williams yn Clwyd. Ac wedyn aeth Cesio fi i Aberystwyth am fish am cwrs haf. A roedd na'n dda iawn achos ro'n i'n just siarad Cymraeg drwy'r amser. Geithon ni dosbarthiadau drwy'r dydd wedyn a gweithgareddau yn y nos. O'n i'n canu gyda'n gilydd, mynd ar teithiau a siarad gyda pobl lleol. A roedd amser i ofyn cwestiynau drwy'r amser. A geithon ni tiwtor gwahanol pob wythnos, so oedd e'n defnyddiol iawn i gweld y fforddau gwahanol i ddysgu. Ar ôl cwrs haf? Wel, ar ôl cwrs haf wedyn, aethon ni i dosbarthiadau wahanol. Ro'n ni dwy i sylfaen 2 wedyn, a roedd dad yn sylfaen 1. Felly, ro'n ni gyda geiniwr wedyn. Ni wedi gwneud cwrs Prifysgol Agored hefyd, cwrs Cymraeg gyda Prifysgol Agored hefyd, ond mae'n tebyg iawn i mynediad a sylfaen, so oedd e'n just adolygu rili. A hefyd, ni wedi ffeindio e-bostio pobl Cymraeg yn defnyddiol iawn am dysgu mwy o geirfa, achos mae amser gyda chi edrych pethau lan y geiriadur ac yn meddwl cyn actually siarad trwy'r e-bost wedyn. A ro'n i rili hoffi darllen llyfrau Cymraeg hefyd. Dwi'n siarad tipyn bach gyda pobl yn y siopiau yn Grynych ac tipyn bach ar y ffôn hefyd. Gweithio ar y fferm a boes Cymraeg. Sdim llawer o sgwrsio gyda anifeiliaid, ond canu gyda'r cwr dysgwyr yn Crosshans ac annych plis mewn Eisteddfod Genedlaethol, cwr Sir Benfro. Yn iawn, oce. Drwch mas. Am I,
fi yn cymryd rhan yn y gyman fegani blaen ffos. Roedd dda'n really hwyl. Hefyd, dwi'n dysgu'r piano a gyfynodd mam ferch ydych chi'n gallu dysgu'r piano yn Gymraeg, so o'n i'n meddwl, wel, triwn ni, os just i ffeindio mas os dwi'n gallu. A oedd ferch yn really dda, achos oedd hi'n rhoi'r cyfle i fi i dechrau dysgu wedyn yn Cymraeg. So oedd hynny yn profiad da iawn i fi, achos o'n i'n gallu cynllunio pethau cyntaf, sgwennu popeth lawr, ac wedyn defnyddio fe, just yn y wers bob wythnos wedyn. So mae hynny wedi bod yn defnyddio iawn, a hefyd o'n i'n gwirfoddoli yn ysgol Llandudno i wella'r Cymraeg llafar, sydd wedi bod yn help mawr i fi. A wedyn geithoch chi swydd yn ysgol Llandudno, so dwi'n hapus iawn gyda ni. Gaenor Lewis ydw i. Dwi'n diwtor Cymraeg i oedolion a dwi'n nabod y Teulu'r Brewers achos mae Julian, y tad, a Kezia a Rachel wedi bod yn y nosbarthiadau ers rhai blynyddoedd bellach. Ers iddyn nhw symud i'r ardal, maen nhw wedi gweld pwysigrwydd o ddysgu'r iaith, a maen nhw wedi mynd ati wedyn i fynd i ddosbarthiadau wythnosol. Maen nhw wedi bod yn mynychu hynna ers rhai blynyddoedd. Maen nhw'n mynychu sydyrnau siarad yn reolydd. Maen nhw wedi mynychu cyrsiau dros yr haf, cyrsiau preswyl dros yr haf, a chyrsiau wythnosol. Ac yn sgil hynny, maen nhw wedi llwyddo yn aroliadau Cymraeg i oedolion. A dwi wedi cael gwybod nawr bod un o aelodau arall yr teulu wedi dechrau ymddiddori a mynd i fynd i gwrs i ddysgu Cymraeg. Maen nhw wedi bod yn y nosbarthiadau, fel dwi'n gweud, ers rhai blynyddoedd, a wir mae'n bleser i gael nhw yn y dosbarth. Maen nhw'n ddysgwyr brwd, cydwybodol, a bob tro yn chwilio am gyfleoedd i wella'u Cymraeg o fewn y dosbarth a thu allan. Maen nhw wedi cymeryd rhan mewn nifer o bethau yn lleol trwy gyfrwng y Gymraeg. Maen nhw wedi bod ar dripiau ar gyfer dysgwyr ac ar gyfer dysgwyr a Chymru Cymraeg yn gymysg. Maen nhw wedi bod yn mynychu pethau fel pantomimes a dramau sy'n cael ei dangos yn lleol. Maen nhw wedi bod yn rhan o gôr cymanfa ganu, a oedd hwnna'n golygu bod rhaid nhw fynd yn wythnosol, yn fusol i ymarferion a chwrdd â pobl Cymraeg a siarad Cymraeg, ond nhw ddim yn gwneud unrhyw ymdrech i droi'r Saesneg, dim ond Cymraeg. A maen nhw wedi bod yn aelodau o gôr dysgwyr Sir Benfro, oedd wedi cael cynta yn Cros Hans nôl y mis Mawrth, a mae y côr hwnnw a pobl eraill a'r Teulu'r Brewers yn ei misg yn mynd i gystadlu ar ddydd Iau, yr Eisteddfod yn Llanelli ym mis Awst. Ac eto maen nhw'n mynd yn wythnosol i ymarferion ar gyfer y gystadleuaeth honno. Eto popeth trwy gyfrwng y Gymraeg. Maen nhw wedi towlu hunain mewn i'r iaith ac i'r gweithgareddau cyfrwng Cymraeg yma. Dwi hefyd yn cael pobl lleol yn dod lan ata i ac yn dweud i bod nhw'n defnyddio'u Cymraeg yn yr gymuned wrth fynd o gwmpas i bywyd bob dydd, wrth siopa, wrth fynd i'r pentre i mofyn pethau. A mae hwnna yn galonogol i wybod fel tiwtor bod nhw yn defnyddio'r hyn maen nhw'n dysgu yn y dosbarth a i ddefnyddio fe i'w bwrpas, iaith ar waith, dwi'n meddwl. Mae Kezia yn enwedig wedi wneud lot gyda'r iaith o ran
i swydd hi. Mae'n athrawes piano, a bellach mae'n rhoi gwersi piano trwy gyfrwng y Gymraeg. A dwi'n nabod teuluodd y plant sy'n gwneud hyn, a maen nhw'n hapus iawn iawn. Hefyd, yn ddiweddar, mae wedi bod yn llwyddiannus iawn. Mae wedi cael cyfweliad uniaith Gymraeg, a mae wedi llwyddo i gael swydd llawn amser fydd yn dechrau mis Medi mewn sefyllfa ble fydd hi ddim yn defnyddio Saesneg o gwbl, iaith y swydd a iaith pob un o'i chwmpas i bydd y Gymraeg, felly bydd hi yn defnyddio ei Chymraeg bob dydd yn ei swydd. Dwi'n meddwl bod nhw'n llawn heiddi, ennill y wobr. Maen nhw'n deulu hyfryd, maen nhw wedi anwesu'r hyn, maen nhw yn gweld sy'n werthfawr yn y gymuned y Gymraeg, a phopeth mae hynna yn ei gynnwys. A dwi'n gobeithio yn fawr iawn bydden nhw'n ennill yr wobr. Sa'n siŵr heiddi ennill, ond mae'n bwysig i siarad, i armarfer ac trio. Ie, so mae'n hawdd i dysgu Cymraeg, ond mae'n werthwael, a ni wedi cael lot o hwyl a lot o cyfleoedd arall. So, ni'n cael lot o hwyl siarad Cymraeg gyda'n gilydd. A gobeithio byddwn ni'n gallu cael ynogi teuluoedd arall i dechrau siarad Cymraeg, dysgu Cymraeg a siarad Cymraeg a cymryd rhan yn y gymuned a yn y diwylliant Cymraeg. Languages are really not my thing, but it is just made so accessible and so fun that it's well worth giving it a go. Yeah, it's not easy learning another language, but it's definitely worthwhile. And we've had a lot of fun as a family and individually learning Welsh and speaking Welsh. So just be great if other families could use the opportunities that are out there to learn Welsh and just enjoy the language because it's fantastic. It's been a great journey.